oyile emanzini makabe nesazela sesishumi uyazi xa uqala xa kuphela inyanga xa ungasikhuphanga ishumi ube nesazela ungathi xa ungakhuphi ishuma ukhuphi ishuma ukhuphi imnikelo but uyaza nje endlini kaThixo but imali unayo imali efikayo kuwe esandleni sakho you understand ezinto ke kuthiwa ke bandla likaThixo mayibe kuqhutywa yintoni yinhliziyo mayingabi buhlungu lesubulaleka kafuneka wenze le because the minute uqalisa ukuqaqanjelwa inhliziyo xa kufuneka ukhuphe le mali ayiseyiyo kufanele uxwayite mani ke ndibukela apha abazali bethu ootata abapeya ipeyi ihlobo abasikhupha ngalo ishumi ubone uba abantu bayonwabele le nto le kodwa ze kuthi thina abantu basebenzayo ubone uba ibuhlungu le nto le uthi usikhupha nje shumi so usikhomithile kwasona esi shumi 10% ngukaThixo endweni zonke otheni osifumanayo uba ngabana ke unemoto ezilishumi leya yeshumi imeba udedicatela abantu uThixo kumele wenza izinto zebandla ngale yeshumi uba ngabana ngumuntu oneteksi once ubale ufikelele kuyeshumi eshumi kabantu ikaThixo because kuthiwa ingeniselo yakho kuyo yonke ingeniselo yakho into yeshumi kabantu ikaThixo mandikezele utata enye indawo ke ndifuna ibalisa ile ebangela abantu boboyike ikhona mos i-gross pay yes bekhona i-net pay inakho ubhalwa phaa uba wamkela 15,000 kuthi ke ngezinto ezikhuzwayo ushiyeke mhlawumbi 10,000 uzawukhupha isishumi se-10,000 not se-15,000 uba imali zakho imali 10,000 ihamba ngolo iyavakala ne ngeniselo ufuna ukuthetha First foods. And then some such in Domana deductions is decisions because we have no capital deductions is the insurance is into is compulsory tax but basically the one is because I think in our conclusion nobody first foods because in your best food. So mamela una ndiyayiva question yakho kakuhle futhi phaya kulantuka kula gross wakho ne phaya kukho i-tax ayikho control yakho you understand uthanda ngosithi igqisi izawutsala i-tax but even though bekuthiwa upeya i-10,000 la tax umhlawumbi masithi izawuba yi-1,000 you understand ayikho control yakho leyo kube kwezaa nto ze-government pension fund nayo into evele izitsalele ayikho control yakho you understand then ke imali le izawusheka ndicinga uba fanele kulapho umele uqala khona ukhupha isishumi because ukuba ngabana kunjalo uzawumane u-edishilo ethile zinto zakho ube covered wena but yena uThixo utheni awucovered izinto zepolisi uzi-edisha usikhuphile isishumi eziya izinto zingekho kucontrol yakho zona zitsalwayo phaa zezona zinto umele ke ungasi-edishi kuso ishumi because abantu bayazitsalela kodwa ke uzukhumbule sisathetha nje ngala government pension fund sinjalo xa uyeke emsebenzini uyakutharisha ke bukathi ungayikhuphi mosithi hayi le iyazitsalela ndithi xa kufikelele ixesha loritharisha emsebenzini laa mali bikade itsalwa mayize ngaphakathi endlini kaThixo iyavakala ishumi ubusibale ngaphandle kwalaa mali usithi hayi bayazitsalela mna theni andivumanga mna then kufikelele ixesha loba ritharisha ngoku laa mali iza isisambuku kuwe khupha isishumi kulaa mali iza kuwe isisambuku andiyazi noba ndiclear na yes mamhlo ndiyakubona ndibawufika amen ndinako ukucela ukucaciselwa nam kakhulu qha andazi uba ixesha lethu ngoba kule ngcaciso yokugqibela igqitawuveza apha kusisonawo bendisoloko ndinaloo nto bendisoloko nam ndiqhuba ngolo hlobo lokuba la first fruit kuhamba ngolu hlobo luthi before anything yibeke ecaleni eyakhe so ithi le nto ke ngoku
la mali isuka kanye ngqo ku-government njengabantu ba-government le ayingenisileyo for mna akukho nto ndinoyenza ndingakhange ndiqale ngesishumi. So yi-understanding yam nam yonke le minyaka. Ngoku ke ndiyabawela nyhani ngaske ke ngoku ndibe mhlawumbi andiphumi icaleni andongeza nenciphisi emthethweni kathini. Right, all right, mamhlobo iyavakala kakuhle le nto laa nto oyibuzayo mama urongo wanga unjalo. Ndicinga uba fanuba xa sinoyiqaphela le nto sithetha into eyi-one xa ndisithi le imali itsalwa ngurhulumente without ilantuka yakho ipermission yakho injengetax umzekelo nelantuka le-government pension fund xa eyitsalile ayikho awukhange nisayine into mosiba ngoku ndiyakunika le mali if uthandise kuwo uyazitsalela andithi xa uritayarisha uyafana nomntu you can do into yoba ngabantu vele usikhuphe ngoku then akawuritayarisha okokoko usikhupha mosigala laa nto kuyi-one understand then uritayarishe akho mali ke ngoku uzawuthiwa hayi extra because wena wavela wabala kwakwigross andithi andiyanohamba making any sense okokoko ukhupha unabo ubale laa gross yonke le ibhalwe phaa yonke wakhupha ishumi sala mali ibhalwe phaa masithi imali yakho masenze umzekelo imali yakho yi-10,000 you understand le ibhalwa phaa kwigross kuthiwa uzayipeya naxa usayinayo econtractini you understand yi-10,000 uyadidaktwa emsebenzini ii-pensions karhulumente you understand loo nto akhange nidiscusse but yinto eyenziwayo you understand what I'm saying ke yoba ngabana wena uyafana nomntu ozawuthi xa kudidakthiwe then yena uzawuqalisa ubala kule seyididaktiwe nalo uzawuthi wena noma ndiyikhuphe injengokuba injalo vele ukhuphe phaa isishumi salamali even though itsaliwe but ukhuphe salamali yonke laa mntu uzawuthi lo uzawuthi xa iritayarisha yena akhuphe isishumi kulaa mali izawuza kuye i-retirement andiyanohamba making any sense na uyafana naloo mntu kudala esikhupha isishumi kulaa mali because yena uzawuthi xa yengalo akho mohluko because isishumi bekade sikhupha sisonga andiyanohamba making any sense na ema ndiyabuva uyayahlula kakuhle icacile cha i-conclusion ndingatsho kum bendingayibali ngolu hlobo loba mhlawumbi ke ngoku mhla wahlala phantsi naxa ngoku ungekahlali phantsi khona umahluko ndawoni okay so ke ngoku nantse into ke ngoku wena ke ngoku ukhetha le 10% uqala ngayo including ke ngoku nalaa mali uzawuhlala phantsi ngayo xa uyifumana ndinento ethi ke ngoku ndawuhlala phantsi ndimele still ndenze ngohlobo bendisenza ngalo laa 3 million ndizayifumana ndithathe i-10% yayo ndingekenzi nix ngayo ngekabhatali namatyala ndingekabhatali nix ndicalculate i-10% kulaa 3 million ndizayifumana ndibe ndibala ngolo hlobo andazi ngolu hlobo ndithi bendisenza ngalo lobana andenzi into isishumi ungaqalanga ngabo ndiyakuva mangabathi kufanele into endithethayo kufanele sibuyele kuba ngabana yintoni ishumi yimali ingeniselo lemali ezakuwe andithi yimali ezakuwe laa mali ayizi kuwe leya ibhaliwe nje emaphepheni banakho mali ezakuwe uyaunderstand imali onecontrol yayo ukhuphe ishumi kwimali onecontrol yayo laa mali before ufake ezinto uzazifaka zezipolisi neentoni asizibhali zona because ichoice yakho yozifaka ezazinto uyaunderstand leyana imali itsaliwe so which means awumali zakuwe leya then it might happen uba ngabana xa uzawukhupha imali engezi kuwe le nto benzithi mna kuba mandi uba ngabana ukhuphe kule after beyitsalile laa mali yabo then ukhuphe ishumi sale mali buzuthi ke ngoku xa uritayarisha laa mali bekade beyitsala bakunike nantsi laa mali besikade siyitsala then ukhuphe ishumi phaa kulaa mali bekade beyitsala ihlobo ebendiyilanto ebendiyicalculatha ngayo because bendinale ngqondo ithi apha kum isishumi sikhupha kwimali eza kuwe which is ungeniselo lakho laa mali yes bayibhalile emaphepheni but ayizi kuwe laa mali bayayitsala bona uyaunderstand so lihlobo ebendiyicalculatha ngalo andiyazi akana undilungisa uba ndirona hayi uyigqibile kwathi akamela nje hayi awucacisile sandiyaluke kodwa ke nanjengoba ke unayo nenkokeli phaya unakho uphinda uyibuze loo nto
ningabhidani senakuphi into uyibuze nasenkokelweni yakho laa nto nisenakuyibuza nakumveleli wenu yaqonda ke kodwa yona injengoba siyithethe kodwa uba udicayida uyikhupha ngoku ingezi kuwe usekwazi unceda nangolo hlobo usenakuthi ke mhla wayahlala phantsi uyazi uba yonke imali eza kuwe yeyakho. Enkosi. Yes, what? ngathi uthule uba seyitsala uphapulisa unayo kodwa ofike ngolazithane kube khona ngoku uyikhuphayo because nawo leya seyine-interest ukuze ndikhupha ngoku uyazi uba xa seyifikelela xesha for usikhupha what about eza interest ezazisomali because awuhlala ukade ndikhuphile kanti uthule ngela ixesha kona uyikhuphe xa seyishikile uyikhupha including nee-interest zayo because kaloku xa ihleli phamane ithumela le minyaka ba iya so ke uba ubethela neyazi uba kodwa yona le standard tariff kwishumi sayo uyapha kumama wathi ukuthi yasho khona umama wathi ohlobene ngivangala ingathi ubethela kakhulu banga xa the wayeka akhona laphona ayikhuphe kwenye sebetha kuliya inkulu iphuma ingathi apha ndicela uyisummarize omhlobo ndiyandokuya ingathi sithetha into enye xa silanto siyibeke ngendlela ezilanto ezidifferent mna kandimamele asiphikisane apha because ekugqibeleni uzawukhupha noba ukhupha ngoku leya xa uritarisha fanele uyikhuphile laa mali understand izawuza kuwe ekugqibeleni okanye uyikhupha ngoku wena yinto eyi-one leya because laa mali uhleli utheni uzawuyikhupha but ke ngoku kwafathi uveza enye isolotya ngolelaa nto kwaba ngabana xa uyikhuphe ngoku what about the interest le izabe inayo ke ngulaa mali you understand xa uritarisha iza seyinenzala because ihleli nje phaa iyazala ndicela uba siyavumelana ndicela siyivaleni ehlobo ndizama ukuthi ingathi kum imeseji igqithile nokuba ngabana sisenazo i-question mark we can note ezinye izinto esinazo sawuzibuza nalapha koodata abasekhona oodata kuyaba sizibuzeni but ke ndiyabulela kakhulu kwisigqiba sam nolithuba sindike lona ngegama likaKristu umsindisi amen. Ndicela ke bethu masitsheni indumiso nikezele koodata bebendike indawo ndiyabulela kakhulu.